¿Oyen eso? En el interior del bosque amazónico es más fácil escuchar a las aves que observarlas. Entre cantos y llamadas de caciques, oropéndolas, panguanas, trepatroncos, chachalacas y otras aves, así es el amanecer en la Amazonía peruana. Hola a todos. El presente video va a ser distinto a los demás, debido a que siempre solemos observar y mostrarles aves. Sin embargo, en la Amazonía, debido a la espesura, observar aves y filmarlas es muy difícil, lo cual puede ser hasta frustrante. Sin embargo, eso genera una oportunidad, porque podemos desarrollar el sentido auditivo por encima del sentido de la vista. Así que en esta experiencia nos vamos a enfocar en los sonidos de las aves amazónicas. Así que acompáñennos en esta experiencia. Las aves emiten distintos tipos de sonido. Por ejemplo, un carpintero al martillar un tronco. El aleteo de una paloma al alzar vuelo y muchos otros. Pero sobre todo emiten vocalizaciones. Tanto así que dentro de una especie diferentes poblaciones tienen distintos dialectos. Y esto debido a que las aves cuentan con una estructura especial en la cavidad torácica llamada siringe. Esta es la responsable de que un ave cantora pueda emitir distintos sonidos al mismo tiempo. ¡Qué loco!, ¿no? ¿Y qué oímos cuando escuchamos a las aves? ¿Escuchamos una conversación? ¿Escuchamos un grito? Pues bien, en las vocalizaciones de las aves tenemos a las llamadas y los cantos. Y miren, justamente estoy leyendo este libro que se llama, ha sido traducido al español como La conducta de los pájaros y es de la autora Jennifer Ackerman, que ha escrito varios libros. Y aquí también hablan sobre las vocalizaciones. Por ejemplo, hablan que en las llamadas existen las llamadas de alerta, cuando un ave avisa a otras de que hay un peligro para que puedan huir. También existen las llamadas de acoso, cuando un ave avisa a otras para que puedan ir a acosar a ese peligro. También, por ejemplo, existen otros tipos de llamada y uno de ellos es las llamadas de súplica. Aparte, tenemos los cantos, los cuales son muy complejos, desde un canto con un tono un poco simple hasta otras aves que pueden emitir, como dije anteriormente, distintos tipos de sonido a la vez. Por ejemplo, acá en la selva tenemos a los paucares y oropéndolas, que siempre están cantando, llamando e incluso pueden hasta imitar a otras aves u otros sonidos. Así que, si están interesados, les pongo aquí este libro, el cual es muy interesante, y continuemos con esta experiencia. Además, las vocalizaciones ayudan a detectar y ubicar dónde podrían estar las aves. Y también a identificar especies. Por ejemplo, en este caso, parece el tucán de garganta blanca. Sin embargo, por la vocalización, es el tucán de pico acanelado. Bueno, ahorita, que son las 6:30 de la mañana, estoy al costado, estoy en la trocha, aquí en el bosque. Estoy escuchando a las perdices cenizas. Son varias, son como 3, están cantando de un lado a otro. No sé si se logra escuchar.
siempre, solamente una vez las pude ver caminando rápido en la oscuridad. Vi la silueta y luego cuando hemos caminado han pasado volando, pero no he podido hasta ahorita poderlas ver bien y son bastante comunes. Se escucha mucho su canto muy fino. Aquí está cantando un cucarachero de Coralla. Debo confesar que aquí en la Amazonía he aprendido a tomar mucha atención a las vocalizaciones de las aves. Antes solamente lo escuchaba unos minutos o unos segundos, mejor dicho, y eso era todo. Pero acá es muy distinto. A veces me quedo parado y me pregunto si lo que oigo es un canto o una llamada. Y me quedo a ver la conducta que tienen las aves. Eso también es una forma de observarlas. Ahora está cantando el batará de ala llana. Este amiguito pertenece a la familia de los hormigueros, pero es bastante difícil de observarlo a veces. De hecho, los hormigueros se les suele escuchar más que observarlos. Ahorita están cantando los hormigueros tiznados, macho y hembra. Pensé que era otro tipo de canto, pero de otra ave. Pero los acabo de ver volar. El que está atrás es otro hormiguero. El que se escuchaba al fondo. El de ahorita es otro. Es el Peruvian Warbling Antbird. Ese es otra ave. Están cantando las dos a la vez. Aquí ahorita al frente tenemos unos hormigueros, lo que en inglés se conoce como Peruvian Warbling Antbird. También a lo lejos se escucha una perdiz ceniza. Hoy
voy observando aves unos 15 o 20 minutos. Y la verdad que la mayor cantidad de especies que he podido registrar es porque he escuchado su canto o llamada. Y por ejemplo, miren, esta es la aplicación de eBird y las que tienen comentarios es porque son aves que he escuchado. Por ejemplo, acá tengo la tucaneta de collar dorado que he puesto acá, he escuchado. Y sí, esto toma tiempo, hay que aprenderse los cantos y también mucha dedicación. Pero es una forma también de aprender. Como ven, observar aves no solamente es mirar pajaritos, sino también registrar la presencia de especies a través de la identificación de sus vocalizaciones. Ahorita estoy escuchando al cuco faisán. Es un ave que la había estado escuchando desde hace 3 meses y la quería observar. La escuchaba en las mañanas entre las 5:10, 5:30 de la mañana y luego se callaba. Muy pocas veces cantaba en la noche, pero sobre todo en la madrugada y luego se callaba. Y ahora la he podido ver a lo lejos en unos árboles alto y ahorita la estoy escuchando nuevamente alrededor de esta cocha que está atrás mío. Así que ha sido un lifer para mí y estoy bastante contento de haber visto esta ave que por fin la pude ver. Así que vamos a escucharla. Me van a disculpar el movimiento, pero fue lo mejor que pude grabar. Este es el cuco faisán. Ahorita está cantando el Rusty Belted Tapaculo. Es un ave chiquita, pequeñita, parece una perdiz por lo alto que canta, pero es pequeñita, para en el suelo.
Y ahora que es de noche, vamos a parar un rato y oír los sonidos del bosque. Para más cantos de aves nocturnas, les invito a ver mi video de pajareo nocturno amazónico. Como ven, observar aves en el bosque amazónico puede ser muy difícil y frustrante, porque a veces creemos que no hay algo, pero al menor movimiento o vocalización uno tiene que estar atento, porque recuerda que la selva siempre te observa y que siempre estamos entre aves. Y no olvides de seguirnos en nuestro canal de YouTube. ¡Hasta la próxima!